yayi ndithu tikutero program yathu ya hit and miss pamene tikupitiriza nde Isaac unakamba kunena kuti oyimba asamango aona anthu amakhala atalowa mu ngongole ndipo ngongole zimenezo olweneso nalowa munalowa mwina utafotokoza ndithu chuchu tsatane kuti ngongolezi mmakaziputa motani ndipo zimatani pana nthawi nake ndimakonzekera panga launch ya POV kulilongo ndikuze kulamiza kuti ndikukonzekera uja ine napanga mapulani angu kuti ndalama ndipanga mwakuti patatsala mwezi kulamiza ndilibe ndalama ulibe china chilichonse ndipindina koma ukufuna upange show tsiku ndabuka kale madiveti afuna ayambe zina ndi zina zimene ndipereke ndipanga bwa namba kunyuza why ndinalipo ndithandizira ndalipo ndekha ndilibe manager ndimangapanga ndekha in the long run kulamiza kuti show ndaipanga show ndangokwanisa kupeza ndalama ijo mwena ndibe profit wangopanga show kwa zaza anthu anena POV kwa mande aya akachinaize koma kupita ku nyumba ulibe china chilichonse baziro mpaka mene kabwera kulilongo ineyo ninamuza Omex kuti Omex I think izoimbazi ndikuzidomonga ngowole ndikuganiza kuti ndalama ije ndikabweza nditsandi chani waona so izinto kamba experience yanga ndikuimba mbiri amakalowa mngongole ndikuchepa amene amakhala kuti apanga akapanga chompana mapeto kumambira makali that's why mabisadi akamanga maliza career yawo chifukwa imakodi ngongole je suna imalize koma nyimbo zikubwera project alipo mutu mwako ukabwera so ine uli ndi ngongole suna malize nyimbo ino kuifuna mafanzi akungokufusa tatulutsani nyimbo ndio chiri mundu uja chipoli chili pantuma pake safuna kumulisa mafanzi amafuna sopanga chinthu cha mwansaka so ineyo ndimaona ngati kwabwino kuti you should take your time chifukwa choti ukamala wa moyo wangu ngongole uja kena kumakhala kuti umakhala used kena kunzimino peza ndoti akuponye pa social media yandu ali ni ngongole tu sana bweze kuno sana bweze sikuti munthu chanabadwa ngongole ya komano chifukwa choti ali ndi zinthu afuna zipanga koma pa kakulephera ndalama zina jere ku nyumba zina lonse ku music ndimaona ngati anakhala ndikalilifi kuti ali ndi manager ali ndi anthu ena ake olo kapena mwina ndi brand ambassador kwina kwake amene chama muthandizira bya kandi zinthu zina zolilira poyambira komano usanapitirize za brand ambassadors kuma ali kunoma zona kuti zilipo kuchulukira kuti pala anthu ena kama artist ndithu kukhala kuti brand ambassador alipo chepa foni mangova to chepa 10 so sanga kwani kuti ndiwerengeze brand ambassador zimateka komano ndi mongole kapena maphonya ndiyoti raw ya brand ambassador chifukwa bwerena nditengene mwina kampani nake kuti iwe ndiwe brand ambassador wathu iwaje akwena kuti andiuze kuti roho yako ndijani uzipanga chakuti ndekuti inakandipa concept yawo ine ndikakhala pansi nkumaona ngati artist kodi ningamatani kuti ndikhaleso ofunikira ku kampani kucha ndawo ndimangona ngati ambiri ma artist ife zimativutano kuti maroza jamatuuza komano kuti tikhale creative timankhalabe ku music koka pamene brand ambassador sakuyenera kukhala ku music akwena sotenga ma initiative ena sondena kuti anthu akaone kuti munthu jadi ndofunikira kumbali mene apapa tili pa ngongole pomwepa mfuna ine ndidziwe komanso anthu amene akutionera adziwe ndithu inuyo ma artist mafanzi anu kuti ngati inuyo ndo kundikweneka ma artist ndifuna ndifusefuso tili ndi mafanzi anthu amene amatipanga ife kuti tikaimbebe anthu amene amatipanga tayimba makuti kodi tinene kuti mafanzi aja zimene timatenga kwa mafanzi sizimakwaniritsa kuti ife tomapanga zinthu patokha moyo wa munthu ndovuta kwambiri eliza panopa mwina generation ndimene namba kuzindikira kuti oyimba akwena sakhale ndi zina zopanga kwa padzana paja focus yathu yonse koyimba kena kwa misodi zimateka ali foto oyimba nalipo ochepa kwa zimateka kwa panopa oyimba ali kwambiri tikapita kukosoma kuti panopa kuna kuti oyimba nawo apanga register 12,000 12,000 malayi muno oyimba amene apanga register ndekulena amene sanapanga jani sapange register ose ajapange mashow ndesho yake kubwera ndani that is why ndichakubwera photo syndrome chomatengano tetengato katoka tizikaimba tokatoka tikalendi mwiye zikuchitisaso ndizilizo oyimba nwambiri iwo ajanota kuti aliso oyimba mtenge ndekuti ife tikhala bench ndezi yamada tufuna kushoku mwina organizer jana ndofuna iliza mponya bwa zembe kushoku ampeza oyimba wina naiso kunyumba kwa gadi ni mavuto afuna kagule shuka anena kuti iliza namwalira iya iliza namwalira musambukuze
akuchingira zoti Eliza anamwalira sinananipo siri kuzimu koma akutchula kuti anamwalira Eliza napita kuchionekera kale akuchula sister wako ulipo nkhani yoti mwachuluka ndamafunsa muja kuti ndenona angakona ngati kungabwere ndani amene akatchula nzake wamutimi yake muja amene angabwere mwasangasanga amene ndikutsoene ndiwakuti kuti iwe akupweteka sanakufikire akubweretsa wina izi sizimanga contribute ifeyo kuti ifeyo chodalira yathu tikudalira kutiko ku music kokha koma takhati ndi zambiri zochita zosiyanasiyana titopereka mpata kwa anzathu ena kuti I think this time around iwe utapita ukapanga zinthu just because uli ndiyani zopanga zina so izizi ndimaona ngati ku gospel oko ndikumene zikukulira kwambiri ku gospel kaliya iyi yathu imakanga limakhala yogwedera of course kumapeto kodi timaka chakachika anthu fere kamaliza kuimba ndi mbali zonse koma gwede ali uko ku gospel Isaac mene wafotokozera zikuoneka zokuti oyimba ali ndi mavuto ochuluka amene anthu samaona ndipo anthu akamationa kuona tsiku lake mwina iwe ndine tikudya pa chiwaya pena tiona ni celebrity ali pa chiwaya koma kuti aone zinthu zimene umakumana nazo uleko unamuza olofani wako kumuza fani wako kuti ase ndilibe 2000 kwacha pena atakukupatsa akusangala kuti wandiuza ndaize yes komano muchilungamo chake sichintu choti chimaina kukhala yonchi sizimayenera kukhala sizinthu zabwino komano ndifuna kunena kuti anthu ngakhale tili anthu odziwika komanso tili ma challenge ngati wacha komanso china chimene ufuna kukonza pakati pa ifeyo ndi anthu acha amatipanga follow acha pakwena kukhala bale wabwino musamakhale celebrity kwa mafanzi anu ndivuto lili iyayi ndipo nde sizimayenera kukhala choncho vuto lili chifukwa choti iweyo you are there chifukwa cha iwo ndipo anthu acha amakhala kuti ndi anthu oti ndiuzindikira kuposa somwina ifeyo ndizoona mamwe nkhaniyo ndiyo amene kumkamba manager ndi munthu oti anapita school analowa class ali ma degree koma anazichepesa I think luso la mwana ndingothandizira ndizoona ndiweyo mapewa mwamba tukutukutuku akuthandizira now but danger already kwa basi wayiona danger ndipo pamene popo imakhala kuti yalakwa chimene chikuchitika tsopano nchoti inu mukamaliza kariya yanu ichoti pano mukukufatu pali mwambi amati sitanayiro ndi kutenda ikazizira simungazide zilakwinyika sizitheka ndizoona ndi apapa abantu amene akutithandizirachi ngati mafansi akabwera ku show amakhala dakutikona ndi timati timakapeza mkati mwa wiki tisati ku show maofisi mwawo yes ali mabwana tutakoti tinazichepesa lokaliya tutakoti taisiya asatithandizana ndizoona olopenga tisangatithandize kuliso ana amata bado chokera kwa ife kumbuyo kuti makota asira chodzatani chodzatsamira mwana uyu ngondani wa Elisa mwana uyu ngwa Isaac uyu wa Vini ndikuti tikuyena titani tathandize choncho ndakumva okay takhala ndikayepompo mungoonera izi Isaac ndatsala ndifunso lina lake limene ndikufuna ndifunse anthu athandizike ndithu tibweranso taonera ndikayizi